Desde Tambor Real, desde el corazón del Valle Viejo, un hombre del pueblo, un hombre de trabajo, un hombre conocido por todos como el Cholo Agapo. Agapito Cholo Agapo, hijo de esta tierra querida, con trabajo y solidaridad, ha recorrido toda su vida, siempre junto a su pueblo, siempre dispuesto a ayudar, con la mano solidaria y las ganas de trabajar. Cholo Agapo, nombre que suena en Santa, con su pueblo caminando, con esperanza que levanta. Cholo Agapo, hombre de trabajo y acción, Junto a su equipo de regidores lleva a Santa en el corazón. Desde el campo hasta el pueblo, conociendo su realidad, escuchando al agricultor, compartiendo su necesidad. Santa tiene una historia, Santa tiene tradición, tiene campos productivos